afaka ke tinhlangothi leti ehlukahlukene letinye ndita ema-social welfare kuthi emave onke emhlaba afuneka abe a-richness standard kuloko kufuna nibe nila kutempilo kufuneka nibe education kufuneka nibe nila kude ku-accessa emanti clean water nifuneka nibe nila kuyendi lama programs la ngenako ku poverty alleviation kufuneka nibe nila konke ke kutinhlelo leti letfuneka tivele tihlangabezwana kungasiko nje ukuthi tinhlelo leti hlanganiswe ngumhlahlangene nga-sustainable development goals kuthi kumbuya sibona naye ucomplementa imisebenzi lesivele siyenda ngemave ngekuhlukana kuthi ke awu nako lokho kwaba ngileti yenza ke phakele kuhle ukuthi ivele Swatini nakubukwa kulama standards lama goals kufanele siwa meet hawu sekuyendi la khona sifike shaya kwakhaya nisebenzile lapha bakangwane bo 95 is one of them ku environment sifike sathola ama ticks nakulamanye labe sireporta khona live la kangwane say few labonala ukuthi ke unasibuka ukuthi 2030 stabe sishayile in the target of course aim ukuthi angakafika even 2030 sibe sesishayile thina la kangwane kuyawubita ke nembala eMaswati ahlangana bambisane sonke sibe kanye sibambisane live litoze liqhubeke likhule lidevelope kakhulu bekunene kuthi kawu umsebenzi wami mhlahlangene waba muhle wahamba kahle kakhulu. Babukisi Foundation, lwadi nebuve ingcebo.